Ohoche, hobonahala eka Margo outlele bokhlo ko haulo ka hohong, reklo ka tuso ka pele. Wednesday hasina ko ya hotancha ena, reklo ka hopolo sa Margo. Sa mea, hahonako eureka elahlehang. Vele hobonahala eka le kaitseli o teng mona. Kaitseli o tiba o feta mangkapamang siklo ka lang ho Margo. Potlaka. Hapeki enoan kono, eo ki moto ya tibang hantle hore na katabisa sitlo holo sa joang. Oho, bahale bohle bateng mona. Hoitsa hetseng, na Margo o lapile, hahona taba. Pepetso ya rona incha e akala. Hobonahala ikang kono le kaitseli bana tefelwa haholo. Holekane ka lichitiso. Kenako ya hofumana hore na retlapeang. Burger, vele. Joale na lesele loketse petso incha, hare eng. Kahun kono kala ka libansit sa burger. Libansit se besitsong libetere haholo. Joale rekhloka nama sililoeng. Nkono un kalibolot sa nama sililoeng. Oli kenya kapaneng ya ho halika. Oli hatela facheka spatula shoalo. Pati ese loketse. Joale sila sa chisi eklabosang me eklile ke burger ya mofuta ofese ng tamati. Hona, le libanse ka holimo. Velen kono ense mosebetsi ona kapele haholo. Mosebetsi o motlem kono. Joale ke nako ea kaitseli. Hobonahala eka libanse tsetlo hileng like ketsa sebetsa. Eng, donut, eklabosa hakakang. Kaitseli o sea donut kalikotwana tsepeli. Joale chocolate. Monate hakakang. Empa kaitseli ona le hohong hape. Ke jeli ebolila. Monate haholo empa ebolila haholo. Joale hare kenyeng li marshmallow. Marmalade nyane. Le sirapo ea moneri. Hobaning hause joalo. Joale rekwahela burger ya rona ya mokhlolo. Entle hakakang. Hobonahala ika kono o ananitse mosebetsi o asetlo holo sae empa Wednesday ha bonolo homo makatsa. Kahurekala joalo katloailo kalibanse. Ikhlile tsincho. Rehalika pati joalo. Wednesday o etsang kaselay sa chisi. Vele, chisi ena bahala ilintle hakakang joale. Selay sa likomkomere. Vele, burger ena bonahala ina le molomo nang leleleme. Empa honale hohong hohailang. Hohotle hore ebe haufile Wednesday holula honale litso holitla helps kabotata bofe kapabofe. Mahlo a marmalade. Hobonahala eka kesona si hloka halang ho Wednesday. Hey, hlokomela, kono, hlo hae kotsi hohang. Joale hare kenyeng mahlo ho burger. Okay. Vele shiba fela pofolo ena chosang. Chosa haholo empa ense tabisa takatso ya liho. Empa ke burger efet laba monate ka ho fetisa, joale retla fumana. Margo, kenako ya hao. Oho, kila pileha kakang? Burger ena shiba ala isatlo eleha. Hare elekeng, monate kea erata. Joale hulate lang bakeng sarona? Haren keng holoma hapele. Iu na keo! Kibuklaso bubu kakang! Burger hasi seo siklokang! Kahuri na leeng mona. Sina kilipompong tsiyo kiliratang haholo. Hoja marmalade le donut. Kehoya katatso yaka. Joale, kenakoya ho kita mokloli meke burger ena. Enoa ke mokloli warona. Vele ke ule boela Wednesday. Nakin na fila ka pa uaboso sila? Wednesday uaboso sila. Vele. Oops, hobonahala eka honale motoya ninga lilihlong. Hobonahala eka kaitsili lelitso hoba fumane poe chwanang. Oho, kenako ea hore litso le ehae. Me kenako ea hore bahale barona ba pesi jana sesisha. Chocolate chesang. Kemang ya sarating sinusena simonate. Kichipa hore emong le emong o sialo ketse. Hare eng. Nkono tsala ho pheha hape. O chila lebese ka pitseng. Kuale pofo ya kakao. Sike o ale bala ho khlohlona. Oho, selay sa chocolate sitlaitsa hore tatso ebe matla le ho feta. Monate akakang. Nkono chila chocolate chesang ka kope ea hae iketang. Mosibetsi o motlen kono. Kuale kinako ya kaitseli. Hey, hlokomela. Ukeke ua ya chocolate o hualo. Nkono ne pile. So kere hloka hoe ke tsoanya ne feila. Hualo. Oho, orera hoetsang.
Sheba fela moto eno ay aratang lintotse monate. Nkono haalumelane le bongata bona batswekere. Holokile ke nako ya ho tshela lebese. Hlokomela. Oops. Khaitseli o hloka ho ba hlokolosi haholwanyane. Ka ho uka eketsa lisebeliswa tsohle. Wale dae e nyane. Vele, sheba botle bona. Setlo sena se khanya haholo. Wale ho fafatsa ho nyane. Ke tshebeletso eo. Khaitseli o entse se molemo ka ho fetisisa. Empa ha se phetho. Sengwathwana sa o tjhetela ketrane late o tliloeng li marshmallow tseling. Sheba mona teona. Khaitseli o entse se molemo ka ho fetisisa. Phethehile. Wale, ke nako ya ha Wednesday. Kopielo ke tsenge ya hlokahala mona. Letsoho re ke ra khona ho etsa ntle le help ya hao mona. Ke ntho e tshosang hakakang. Nkhono ho molemo hore o hlokomele methapo ya hao. Wednesday o tshela chocolate, letrane latte o tliloeng, sirapo ya moneri. Holokile le marmalade meng ya Haribo. Oho, sheba tshebeletso ena e khethang. Chocolate e tjhesang e se e loketse. Hobaneng? Oh, hlanya. Sena se monate. Kia erata. Oho, mere tswela pele. Ena ke chocolate e tjhesang e tswang ho khono. E kholo. Sena ke eng? Se shebahala se makatsa empa ha re lekeng. Ha sempe. Memokhloli ke. Khaitseli potolo ena ke ya hao. Joale ho bonahala eka pahale barona ba se ba loketse phephetso e ntjha. Ke eng e ba letetseng lekhetlong lena? Wow, ke litapoletse ha le kiloeng. Ho na le litsela tse ngata tsa ho pheha le ho fana ka sejana sena. Joale re tla fumana hore na bahale barona ba tla khetha tsela efe. Ehlile, litapole li hloka ho eboloa pele. Ho etsahetseng. Vele, Khaitseli o khethile tsela ya tswalelhang haolo ya ho ebola litapole. Nkhono ha thaba. Empa ka le fela setloholo sa e se rategang jwang? Joale o hloka ho fumana litapole. Ke phetho. Khaitseli o se a litapole ka thipa e khethang. Sheba botle bona. Ke nako ya ho eketsa mmala o mong. Vele, seo se khanya haolo. Eketsa oli. Mere ka beha litapole tsa rona tse khanyang kapaneng ya ho halika. E kholo. Kauli e tjhesang. O lokela ho lula o le hlokolosi haholo. Hey, hlokomela. Re ala litapole tsa rona tse mebalabala hantle o le mapoliti. Khaitseli o fumane litapole tse khanyang tse halikiloeng jwalo. Nkhono khetha mofuta wa khale wa sejana sena. Mme ka linako tse leng mofuta wa khale ke o motle ka ho fetisisa na ha ho jwalo. Ohoe, litapole tse halikiloeng le ketchup. Tatso ena e tlwaelehile ho emong le emong ho tloha bongwaneng. Ke eng e ka bang betere? Mosebetsi o motle nkhono. Joale, ke eng e tla re makatsa lekhetlong lena ka Wednesday? Litapole tsa Wednesday li se li phehilwe. Ho bonahala eka ke tshebeletso e tlwaelehileng. Empa ema, ke eng sena? Oho tjhe, ho bonahala eka Wednesday o kopantse mahlakore. Nkhono ho molemo hore o kwahele mahlo a hao. Sena ha se pono ya banang le lipelo tse fokolang. Kahu, re ne re le hokae? Oho litapole tse halikiloeng. Wednesday o pental tapole ka bofifi. Vele, ho hotle hakakang. Ho bonahala eka Khaitseli o ananetse sejana sa Wednesday lena. Sheba tsela eo a itshetlehang ka yona. Joale, ha re boneng hore na Margot o nahanang. Joale, re na le eng mona? Oh, natapole na e chileanyana. Che, hai utlohale hampe. Hape ka ketchup? Monate haholo. Oh, ke nahana hore nkeke ka ithiba mme ke tla ya tsohle ho fiela sengotshwana sa ho tjetela. Monate. Ho e latelang. Joale, ha empe. Ha re boneng. Empa e tla utlohala e le monate le ho feta ka tsela ena. Joale, salang hantle litapole. Ke tlo le ja.
Kinahana hore ke jele haholo empa ho sana le sejana sa boraro. Sejana se setle akakang. Se monate haholo. Ke se kentse ke se utloa. Monate haholo. Ho fiela singotana sa ho tsetela. Wow! Oops! Oh! Lesi ke la chonya ke hantle. Joale lona bato. Nalesile lo ke tse phephetso e latlang ka o hare boneng. Dipa nekeke. Oho, limonate hakakang. Ke chepa hore bahale ba rona ba tseba ho pheha sejana sena se setle. Ho na le ditsela tse ngata haholo. Joale hare eng. Nkhono joalo ka mehla o kala ka ho pheha. Tshela hlama ya panekeke ka hloko ka paneng. Hantle haholo. Na o bona le kapetla, o ka e fetla. Me panekeke ena e nepahetse fela. Ke sona se bolelwang ke boiphihlelo ba dilemo tse ngata. Wednesday, ho na le bothata bofe ka wena? Oho, ho bonahala eka o keke wa khona ho etsa ntle le thuso ya letso. Dai encho? Ehlile. Ke mange ya neng a ka belaela ke Wednesday. Sheba mala ona. Ho bonahala eka o nkilwe ke maikutlo hanyane. Ho lokile. Ha re khutleleng ho dipanekeke tsa rona. Wow, sena se setlele ka nnete. Le hotse ntho le lula le shebahala le setaile haholo. Me mala o ratang haholo ke ofe? Sila likhetho tsa hao le tlhaloso me mohlong videong e latlang re tla etsa jwalo. Ho sale jwalo ho bonahala eka khaitsi le yona le ntho e khalisang kelelong. Wow, sena se panekeke hape empa ke mosebetsi ohle wa bonono. Oho, ka tsela e tseng mala ona ha o batle ho tsoa ka tsela efe kapa efe. What's the matter with you? Ache! Ebile leto le khutshwanyane ka lihlong. Ke chepa hore ntho engwe le engwe e hantle ka khaitsili wa rona. Ntho engwe le engwe e hantle. Tabeng ena ntho ya bohlokwa ka ho fetisisa ke ho setele ho sa tsotele mathata ohle na ha o jwalo re ntse re fumana. Wow, ke unicorn! Shiba fela botle bona. Ka linako tse jwalo nkhono o motlotlo haholo ka setloholo sa hae. Me ho thoeng ka nkhono? Ho bonahala eka risepe e ntle ya khale e re letetse. Dipanekeke tse nang le botoro le sirapo ya maple. Ho tloha o sena mathe a kala ho tsoa hanghang. Ke nahana hore dipaneke tsa Wednesday le tsona likholo. Li shebahala li sa tlwaeleha. Wednesday o eketsa sirapo ya hae ya monokotshaye wa e ratang haholo. Wow, na ke likho sena? Thola nkhono, likho tsena li entso eka chokolete. Joale Margot, ke nako ya ho latswa lijana tsa barupelwa ba rona. Ke eng sena? E shebahala e tshosa. Hare le keng panekeke. Ha empe. Ho latela eng bakeng sa rona? Wow, e monate hakakang. Metatso e monate haholo. Ke botle ba mofuta ofe sena? Unicorn. E monate hakakang le ho ba monate. Ho lokile ke nahana hore ke nkile keto ka mohloli. Ke ena, ke a o leboela khaitseli, o tshwanelwa ke tlholo.